ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo enze okufanelekileyo nokulungileyo yena uyakulondoloza umphefumulo wakhe ebomini. Fihla ubuso bakho ezonweni zami ucime zonke izikhohlakalo zami. Amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, inhliziyo eyaphukileyo neqoqokileyo akuyidela Thixo. Uye inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova lo Thixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngenqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Xeshekweni sisho ukuthi asinabo bono siyazikhohlisa, ithoni inyaniso ingabikho kuthi. Xeshekweni sizivuma izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixole izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngezananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke boba wethu asezulwini. Koko sibe nakho ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze xolela kwaso ngabo bubele bakhe netafula lakhe elingenambaliso. Ngabo oko ndiyanithandaza ndiniyala nina nonke nikhoyo apha, ukuba maningipheleke ngenhliziyo engcwengileyo nelizwi elulamileyo. Siye esihlalweni sofefe lwasezulwini sisithi kunye. Anika